Үтө күнүнен кырачан ағатчылар, итәтчилер онна төрөппүттер. Эхигини кинеге алыптаа хайгетигер Мария Ивановна Брызгалова атынан маятағы оҕо библиотекатыгар виртуальный экскурсияға ыңырабыт. Оҕолор, эхиги бары билергит курдук, библиотекаға олус элбэх кинеге бар. Хас биирдии кинеге барыта бэрээдектенен орун оннугар местетигер турар. Библиотекаға кирдэхкэнэ араас элбэх информационный стенда оҕо уонна дьиэ кэрген ааҕарыгар аналлаах дьэркээн уруһуйдаах хаһыаттар, сурунааллар, кинигелер бааллар. Читальный залаға кэлэн араас элбэх энциклопедия, сурунаал, хаһыат көрүөххэ сөп. Урок ааҕан эбии дьырыктаныахха, бу залга литературный вечердер, утренниктар, оҕоҕо билиини көрүүнү биэрэр уроктар, араас кабааннаах тәрээһиннер, суруяатчылары кытары көрсүһүүлэр буолаллар. Кыра саастаах оҕолор абонеменнарыгар киниге саарыстыбатыгар, оҕо уһуяаныттан саҕалаан төрдүс класска диэри саастаах алын класс оҕолоро уон хонукка талбыт кинигеден уларсыахтарын сөп. Манна араас омук осториялара, сахалы осториялар, ааҕарга үөретер кинигелер бааллар. Онтон бу оҕолор үрдүгү класстарга үөрэнер оҕолор келен киниге уларсар абонеменнара. Бу абонементтан эмиэ киниге уларсан ааҕыахха сөп. Мантан эмиэ оҕолор уон хонукка библиотека кинигетин ылан дьиэлэригэр ааҕаллар. Оҕолор библиотека кинигетин харыстаан, алдьаппакка, марайдаабакка көрүөхтээххит. Кырачаан ааҕааччыларбыт кинигени кытта доҕордоһон, ааҕыны таптаан, оҕо библиотекатыгар куруутун келен сылдьын билиилээх буолун.